goreng, ya men, seblak sentan yang pedes-pedes, terus apalagi sering gondorowo, tahu pocong, cimol suster ngesot, ayo. Betul mah? Betul tidak mah? Iya, ngedengar ininya juga emang ngeri, ngedengar namanya, betul tidak mah? Masuk ke dalam tubuh kita sehingga mengakibatkan apa? Penumpukannya lemak di area pembuluh darah kita, darahnya menjadi tidak lancar. Tapi ini punya datang ke center KL, kira-kira di KL diobat tidak? Disuntik tidak? Dikasih obat